GT ni phai ke thom pen player ni mate nini a pharma Dipu Joising Doloi Auditorium Holalong Ingdeng isi Annual Conference Karbi X Revolutionary United Forum Kapaman Lapen Second Historic Karbi Peace Accord MOS 2021 Katalon Ponabirta Nangle Bangso Mai Karbi X Revolutionary United Forum ate pathi hek pen KERUF a chairman PDL pen mai chipahen tu ponsi ada por phai kresia por pen mai pangcheng pon Bangso Mayalong Aluhiaman pen MP Horen Singh Be SP Sanjit Kumar Saikia KCS Amai tu Chandra Singh Kro Karbi Lamet Amai Kong Chunbang Joy Singh Tokbi Song Chairman Bari Matung Lapen Ongdung Songja Puatum Kado Kawe Bangsuri Hinyamulu Katum Chetong Peace Accord MOS Surihini Ra Inkoraisi Mate Song Tropen State Government Central Government Karbi Anglong Autonomous Council Lapen songang bong kacitok alam don prabjin pen kapacun pa media pan bangso along chingwai pam rehabilitation a puthak sorokra atun kelang kapang pria puthak lapen Karbiang long autonomous council pen kelang ponang jian kelang pontu lasin non kibang thujilang abang mesen pen lakado kawe an keklen pen kapacun daprang japan chingwai ate kedam tang kan suri ini ra koirasi September tarik dia ciklo yang hirong supirong song chok asong arot sorkar asong sorkar la pena song chok ede kaman pen song lamdon ciklo lo si ini kan ini kecok bang somai long ini kan namanya alu dia mana pek kena asli dia kita ngono masih jadi kata saya dia masih langkan bakar masih jadi kata saya lo lama lagi masih nili kedama lalu je alang itu putar lakat di X Revolutionary United Forum keseng lawan ke bisa nang cek terima kedam long je benaan asong itu karben long perang tak ke song asong lamdon doje kan terima ke rungjang asong dutok itu so rungjang ke dojo ni pen kumane kali ni kelang lang ke klaim la person lalu kita menon dak ke long alang itu bang ini mesti kan Ukot cutting room tu ben, bangsa asong ke sengku, abang kelak karya homas, karya society, karya kaiban ke desa nang kek. Bela MOS 1, MOS 2 kapacun dia permata dia no. Dia dak 120 feet lah so 62 amendment. Lah do dia tik-tik ke MOS 1 apa MOS 2 long gitu close ke doan tame dak ke A to Z chun thai the lah sila so 120 feet 62 amendment apa do dia pandang dak ministry la MOS Minister of State Home and tanon drive and amazing bilo la seprap chin ben la so amendment kapawan ji pat parliament lo so permanent bilo long da ali mati apu dura meghaloi ta la karo part pen dang lo lang pi pune aku asai pen dang lo ka sanu mate la pen event da Guwahati city adungan tame la khana parat boktarai la hai long bang give and take do ta hai mene especially Karbiang long alu bang ke give and take edoji ko bang di kamu ta pen ili tum long le ke 10,432 square kilometer hade square kilometer ateng si to ji la pen to trip nanji la so farman ke ni tame Karbiara ralong ajak kunci Karbiang long angkang pi la pinili tum song sok kacing rumpen perap pate Karbi X Revolutionary United Forum asong ahin pen nilitum suri karbon pagirlo apen jasmet pet pini nilitum dak song sok kacing rumpen nilitum sengkan hini ke pleng mate phongni aphong India government lapen Assam government lapen Karbiang long council lapen song sok angbong nilitum monsam alam don ka cetok alam thia pu thak alam sini tum jasmet pini dak nilitum katalon padopon jasmet alam thebang lang halo kedam tang tumi lo tarik ke thom besine tum maso ajai mek ni tum kedeng pon apen tarik ke thom ajai mek bang la halo ni tum song sok kaching room kaddo ko be bang suri hini bak kejabang fuki ben cenglok lapen klembang fuki tingrum pet sini litum la koson si ilitum la song sok state government central government Karbiang autonomous council lapen song angbong kacetok alam dona puthak aso implementation ke klempon unjima lapen prabjin men koson ke pacun ponjima pu alam thesi ni tum tun mi ke dam tang tarik ke thom dak
Joising doloi auditorium hololong nilutum conference ado panglo. Sija semet la so conference rong nitum ke pado pon ke la henno. Je ke ong dung alam the ke lembang phupia tumen ame nilutum han ke jabang phupia tum han enang an alam the ke parju la thonda dolo karju ke pangsia dolo. Sikat do ka we ko pibo sila sonang man bet ma. Apen aporte men people si implementation sedet ma. Apen rehabilitation parts amputhak people si sarkar atum declaim mane pangkreve ma. Apen Karbi Anglong Autonomous Council mate tim Karbi Anglong song chok asong atum han ko an ma ardi pinangji ko an ma kerapo nangji pibo sila ko an angdeng pipeden ma ko alam ini tu da asom tin la so chat bet krung sai alam thia puthang itu chingwai ponlo se ke ong dung alam the bang ke bang thu jilang por ko song sili tu ke klem ponji ma strategy kaida amokhani tu cherai ponlo se ke bang thu jilang por sila hai asai mu bang ke ni tum de pon onpo busin ni mathan asi pini bang ke jasimet bang la hano nengkan hini ke pleng karbi asong song sok si bang tang ke oda song tum government tum nengkan hini ke pleng so katalon ma bang la hano je api sekot la bang hano je ni tum ke claim ke dam au sumarpen chenglok ke jabang tum chenglok penan claim bang khutiya tum aning ke oi aning ka siksa isuman mang ge son apoji son do olo ningi phaida do ke ong dong alam the bang ke jasimet bang ke ratchari amuton ba ratchari asai mo lok dame kati hili sai ke charbo sai la hayalam tame dolo asi chat bet la hayalam nil tuma samara phan nomna ninga che thya song lo la melamai pulo Karbi Cultural Society pulo ba mi muchot he muchot apun phan hang sila so alam the puthak wide up klarsa alam kache than ke chemung pen ako uthot ilitum ning chapa ning ding tu pen osol la so hala MOS ka chitoklong a close a chapter to an angton pen so implementation ke ban unjia farman sini jasemet na chapa ning ding pen jo hoi bhasil chisi Islam jasemet bang ke rehabilitation alam angena machini pen analam the bang ke sarkar punon ba council punon ba ka duri do pa la penil tumha sutami hanglo je political rehabilitation ratchari amo tamenil tumhan awar saina pinangji apen laso awar saina pipon penil tumna songchok akorte ke jabang hukia tum pen sona puji kachilang thaiga pharma ta semer la ni tuma somathan kopilo puji seke ki pibangke resim ke ot pen heliamu ke pangbo sila hai heliamu ke pangbo phega tum resim ke ot thaiga tum hanmangke uthot angko morning kungkeng polote hoitu habit kedam supen hele chu othule polote Karbi Anglong anu se monsam ke pawang paman thui geli anso se mo suluk soda dona pula so ka feria joini thi semet nile tom song sok ning sibet ben si conference kam pasana budi nengkan hini kepleng peace accord la so katalon sai men pipon la lo ni